Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segenap sahabat dan teman-teman para alumni yang hadir saat ini tanpa terkecuali saya hormati, saya muliakan, saya banggakan, dan saya cintai. Pertama, saya mengajak kepada segenap para teman-teman alumni untuk senantiasa memuji dan menyanjung Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pujian dan sanjungan yang memang itu adalah hak Allah. Karena sudah banyak sekian nikmat yang sudah Allah berikan kepada kita semua, mulai dari nikmat yang agung, besar, ada iman, ada Islam, dan juga nikmat-nikmat lain yang pasti kita tidak akan pernah mampu untuk menghitungnya. Termasuk saat ini ada nikmat sehat, ada nikmat sempat. Bahkan sebagian besar di antara alumni ini sudah mendapatkan nikmat dunia yang luar biasa. Wis tahu rasane ya apa ngerasakno nikmat dunia. Napa niku? Napa niku Ustaz? Nikmat dunia sing enak niku napa? Mboten bosen nih, kadang kurang terus. Saiki mari kesuk ya sakjane sik kurang maneh. Hampir semuanya pun ngerasaaken wis tah sing alumni niki, kecuali Mas Malik niki dereng. Artinya sekian keinginan awak dhewe berkaitan dengan keinginan sing duwe pikiran enak ngoten niku pun akeh keturutane, pun akeh pun di sing mboten keturutan. Wis rasane sembarang. Nah, durung mali dereng napa malih mangke berkaitan kali taufik petunjuke Gusti Allah. Seringkali taufik pitulungi Gusti Allah. Seringkali to kita niki nggak ada banyak masalah, keruwetane pikir. Alhamdulillah sedaya niku lho akhirnya selesai dengan baik, ada jalan keluar. Yang pasti temeriku angsal taufik utawi pitulungi Gusti Allah. Dereng malih mangke berkaitan kali petunjuk. Seringkali mungkin saat-saat tertentu awak dewe niki arepe kesasar, tapi kemudian atas hidayah Allah, kemudian Allah selamatkan kita. Ya mungkin termasuk wonten acara ngene iki coba aki. Dengan ada acara seperti ini, kados panjenengan konco-konco santri saged kepethuk konco malih. Nek biyen mungkin tahu serengen-serengenan krono rebutan gendok misale, saiki alhamdulillah bisa ketemu dengan rasa cinta, kangen dan lain sebagainya. Bisa silaturahmi malih teng mriki. Walaupun sudah keluarga mungkin dengan kumpul malih ngeten iki bisa menciptakan suasana seperti saat kita di pondok. Bahasa kancak, tapi tak delok-delok alhamdulillah mulai boso-bosoan. Pripun cak kabari Kang?
Wah nek biyen kan petentengane rebutan sabun, sing rebutan opo, alhamdulillah. Sudah ngeten iki alhamdulillah. Dan insya Allah kalau memang panjenengan iki temenan terus tekun, ini bagian dari iltizamut taat. Membiasakan sesuatu ketaatan, membiasakan kebaikan. Nek jari santri biyen ono gawe dalil kulun minal biasa. Kulo lo ndak rondik ndi kitabe kulun minal biasa iku, tapi santri biasa nggih ngoten-ngoten niku. Memang leres. Nek tiang pun biasa ngelakoni api, kate ngelakoni mboten api niku lho mboten enak rasane abot. Kados ngeten iki misale awak dhewe biasano kumpul-kumpul ngeten iki. Mungkin nek kumpul-kumpul di gerdu koyo ndak enak dhewe. Enakan koyo kumpul di majelis-majelis ngeten. Karena dadi kebiasaan. Nah ini penting lah kalau misalnya panjenengan konsekuen untuk membiasakan hal seperti ini. Nek misalnya dewean kok ndak iso nggih dijak bareng-bareng ngeten iki, dan di situ yang pasti hikmahnya kata. Lo ngeten iki lo salah satu di antara welasi pangeran, nggih cintai pangeran nang awak dhewe. Ini bukti kecintaan Allah terhadap kita, masih memberikan petunjuknya, taufik, nikmat dan lain sebagainya. Kula iso ngrasakno pohon goreng, masya Allah, umpama anget mah apa jenenge enak luar saking rada adem iku mang pisan. Kate tak pangan teh akeh kok sawangane wah Gus paling luwe to kok omah iku mang. Tapi tak tahan sik marung ngono ae maning. Nah, yang selanjutnya saya mengajak untuk senantiasa berharap, berdoa kepada Allah, mudah-mudahan sholawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kepada pemimpin kita, junjungan kita, Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabatnya dan juga segenap umatnya, yang mana beliau yang pasti sudah menunjukkan kepada kita, sudah memberikan jalan yang baik kepada kita, ditunjukkan dari jalan sing peteng menuju ke jalan yang terang, dari syirik menjadi tauhid, dari kufur menjadi iman, dari neraka menuju ke surga. Mudah-mudahan kita semua menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang senantiasa dirindukan oleh beliau, dan harapannya kita yang seperti ini, yang sudah banyak dosa ini, nanti kelak di akhirat mudah-mudahan mendapatkan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Nah ini perlu saya sampaikan, untuk acara majelis ini kitab yang kita kaji adalah Nasoihul Ibad. Ngeten iki atas permintaan panjenengan piyambak selaku alumni. Kemarin waktu datang ke saya, ya minta ngajinya nanti menggunakan kitab. Jadi suasana pesantren ini tasik tetep. Soalnya kadang-kadang ngaji ngeten iki nek kula tingali teng YouTube napa jenenge teng video-video, ya memang ndak banyak nggih ya. Artinya mungkin hanya di kalangan pesantren. Nah itu saya yakin bermanfaat bagi konco-konco santri sing mungkin merindukan ngaji dengan cara model-model lama, model salaf Jawa maksudnya, dengan membaca setiap kalimat kemudian diterjemahkan sekaligus diikrobi dengan menggunakan bahasa utawi iku ingsun siro. Kalau mungkin di Sunda mungkin ya juga dengan bahasa itu. Ya saya yakin masih ada dan banyak santri yang merindukan seperti itu. Walaupun sekarang di media sosial itu yang rame itu yang semangat itu semangat dengan menggunakan
apa gaya apa ya kalau sekarang itu metode-metode dakwah dan lain sebagainya. Kalau gaya ini model santri dulu ya wis ngeten iki wis. Tapi saya ngelihat kok manfaatnya luar biasa nggih. Saya lo merasakan sendiri. Makanya nek buka pondok pesantren, nek misale buatan enten kitab kuninge terus tidak dengan sistem model kuno ngoten niku apa nggih nuansa ruhnya pesantren kok kurang ngoten ya. Ya walaupun mungkin isinya sama saja misalnya, tapi nek wonten ngaji kitab kuninge ya itu kados-kadose ruhnya pesantren alhamdulillah masih terus hidup. Ini untuk pesantren di Jawa biasanya begitu. Ini saya lihat kok konco-konco ndak ya sebagian ya nanti bisa apa nggih? Oh bawa kita pada enggak ya alhamdulillah. Oh aduh, memang zaman saat ini kitabnya cukup deh gini ya, nggih cukup deh HP kecil ya. Nah, iya, tapi lek mana nih mungkin kerepotan pean ini. Nggih. Saya sendiri nanti kalau misalnya tidak bisa memaknai itu kamusnya ada di sini sudah. Kemarin saya tolong apa cara mencari itu untuk menerjemahkan bahasa Arab ke Indonesia ngoten niku. Sabun monggo kita mulai ngaji. Tidak apa-apa hujan ngoten niki bagian dari hujan rahmat. Sanes azab saya yakin ini hujan luar biasa. Sebelum kita mengaji kita hadiah Fatihah dulu kepada guru-guru kita, baik yang masih ada maupun yang sudah tidak ada, baik guru kita yang pernah ketemu kita atau yang tidak pernah ketemu. Kayak kitab Nasoirul Ibad ini karangannya Mbah Nawawi Banten, Mbah Muhammad, Mbah Imam Nawawi, Mbah Kiai Muhammad Nawawi yang mensyarahi kitabnya Ibnu Hajar Al Asqalani. Beliau ahli hadis. Loh, kita tidak pernah ketemu beliau, tapi kita ngaji karangan beliau, ilmu juga dari beliau. Ini bagian dari guru kita semua. Makanya tidak usah segan-segan untuk memberikan hadiah Fatihah, doa dan lain sebagainya untuk beliau. Harapannya agar kita mendapat keberkahannya. Ngoten liridhoillah wali ulumihi wa hidayatihi ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila hadrati jami ikhwani tsumma ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitil kiram wa ila jami ikhwani minal anbiya wal mursalin wal ulama wa syuhada wa sholihin wa ali kullin wa ashabi kullin wa jamil malaikatil muqarrabin wa ila jami masyayikhina masyayikhina ustadina ustad min jamil muallifin wal musannifin minal mufassirin wal muhaddisin wal fuqaha al mujtahidin wal sufiyatil muhaqqiqin khususan ila syaikhi Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi wa khususan ila Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nafa'ana Allah bihim wa bi'ulumin fid darain amin. Al-Fatihah. Syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdu tawi sekabe puji kulillahi kagungane Allah alladzi rupani zat ja'ala kan wisdati akan sapa alladzi al-ilma ing ilmu dati akan arfa sifati ing luhur-luhure pira-pira sifat al-kamaliyati kang bangsa sempurna. Wa asyhadu lan nyaksani ingsun wa asyhadu lan nyaksani sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud ora ana pangeran kang wajib disembah ing dalem hake iku maujud
illallahu kejaba Allah wahdahu hale suwijine Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu marang Allah alladzi yadat khassa kang wis ngususaken kang wis nertentoaken kang wis ngistimewaaken sapa alladzi man ing wong syaa kang ngersakaken sapa alladzi sapa Allah man ing wong min ibadihi sangka pira-pira kaulane Allah bil ma'athiri kelawan pira-pira penggawe bagus al hukmiyati kang bangsa hukmiyah wa asyhadu lan nyekseni ingsun anna Muhammadan ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad iku abduhu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah alladzi rupane wong khassa kang wis ngususaken kang wis nertentoaken kang wis mengistimewaken hu ing alladzi sapa Allahu Allah ta'ala halimah luhur Allah bijami'i kamalatil ubudiyati kelawan sekabe piro-piro sempurnane sifat ngawula sifat penghambaan wa sallallahu sallam muga-muga paring rahmat azim sapa Allah ala sayyidina ing atase sayyid kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad alladzi rupane wong malah akan wis ngebeki sapa Allah ta'ala halimulur Allah ngebeki qalbahu ing atine alladzi ing manae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jalalihi sangka keagungane Allah al-a'la kang luhur jalla maha agung Allah wa ala lan maha luhur sapa Allah wa ainahu lan ngebeki ing meripat ing makrifate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jamalihi sangka kebagusane Kanjeng Nabi al asna kang luhur fasara mongko dadi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dadi iku masruron wong kang seneng wong kang bahagia mansuron tur wong kang den tulung wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi wasalikina lan pira-pira wong kang padha ngambah ala nahjihi ing atase dalane Kanjeng Nabi fanalu mongko merkole sapa Kanjeng Nabi merkole fanalu keliru fanalu mongko merkole sapa asalikun ya fanalu mongko merkole sapa asalikun khairan merkole khairan ing kebagusan wafiron kang sempurna amma ba'du fayaqulu amma ba'du anapun utawi sakwise nyebut bismillah hamdalah syahadat lan sholawat fayaqulu mongko dawuh sapa al murtaji wong kang arep-arep ghafral masawi ing ampunane keelekan Muhammadun rupane Mbah Yai Muhammad Nawawi Muhammadun Nawawiyun rupane Mbah Yai Muhammad Nawawi Ibnu Umar kang dadi putrane Mbah Yai Umar Al-Jawi kang bangsa Jawa hadza utawi iki kang hadir ya iku syarhun syarah wada'tu kang wis nganggit lek delok mana awal deleh ini kang wis nganggit sapa ingsun hu ing hadza syarah alal kitabi ing atase siji kitab
al mustamili kang mengku alal mawa'idhi ing atase pira-pira pitutur lil allamati kaduwe wong kang banget alime al hafidhi tur kang apal hadis ya, ada yang mengatakan 3.000, 4.000 sampai 10.000. Ini nanti bisa dipelajari di kitab Mustolah. Jadi gelar al-hafidh bagi muhaddisin itu berapa hadis yang mesti dihafal. Nek awak dhewe hafal piro? 2, 3, 4, 5. Arba'in Nawawi hafal mboten? Riyadhus Shalihin hafal mboten? Kalau boleh saya usul nggih. Siapa tahu di antara jenengan yang hadir, konco-konco alumni, walaupun di rumah mungkin pingin menghafalkan hadis. Kalau misalnya menghafalkan Quran ini sudah banyak, tapi untuk menghafal hadis ini jarang-jarang. Oh, kalau misalnya nanti si fulan hafal Riyadhus Shalihin, si fulan hafal azkar, mana ini azkar, akeh dungane wis dikongkon napa mawon siap niku. Dikongkon donga napa misalnya. Kan di situ banyak doa-doa. Tapi nek hafal Quran kan kathah sakniki, wis. Apalagi dengan adanya media sosial, ada kabar berita tentang masalah tahfidz, kemudian ya wis banyak hal yang kemudian mendorong seseorang untuk untuk melakukan hal yang seperti dia informasikan yang dapat didengar, yang dengar itu misalnya tentang tahfidzul Quran sudah semarak. Ya ngoten niku ndak lepas dari pengaruh media sosial, cepet. Asy-syaikhi kang dadi syekh, ya, katakan syekh itu sebenarnya gelar nih. Gelar bagi orang yang sudah punya kemampuan lebih di bidang agama. Makanya dijuluki asyikh. Nek sik kait belajar maca kita mboten pantes niku syekh ngoten niku. Tapi mungkin lek syekh secara bahasa saged mawon krana dimaknani wong tuwa. Mbah ngoten niku, mbah utawa yai nek cara Jawa. Yai niku lek Jawa kan mbah ngoten niku. Tapi nek berkaitan dengan ilmu ya sudah mumpuni, sudah mampu menggali tentang keilmuan. Tak tahu syekh ini kalau misalnya di akademisi mungkin sekelas profesor ya, sudah mampu untuk menemukan hal-hal yang bersifat keilmuan atau ilmiah. Kalau ustadz masih di bawahnya, biasanya ustadz ngeten iki wis mulai iso maca kitab, tengah-tengah lah. Tapi lek mulang bintang kecil diceluk ustadz niku aprasane lho, kok ndak enak ngoten lho. Tapi ndek Miftahul Midat kadung niku napa sih? Duka kula ki ndak weruh biyen niku ya apa ceritane moro-moro diceluk ustadz kabeh ngoten niku. Nggih jane nggih untuk penghormatan nggih mawon, tapi itu bagian dari gelar juga. Kalau hanya seorang guru mungkin cukup mu'alim, mudarris ngoten niku. Wis celuk Pak guru ngoten. Misalnya mulang kesenian, mulang bintang kecil wis Pak guru ngono ae. Pak guru nyanyi pundi? Pak guru olahraga pundi? Muni ustaz olahraga apa belain? Kula niki mboten semerap mulai kapan Miftahul Midat itu ana ustaz iku. Padahal kula niki nggih ya katakan di jero kuno ya ketua yayasan nih, tapi kok ndak ru kapan ngerubahi kapan rapate kan. Moro-moro ustaz kabeh ngoten niku. Waduh nyindir guru formal iki mboten sakjane. Syihabuddin rupane Syekh Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabe Asy-Syahiri kang kuncara bi Ibni Hajarin Al-Asqalani kelawan aran utawa julukan Ibnu Hajar Al-Asqalani.
Makanya wow kula Fatihah pisan. Bagaimana yuk kita pakai ilmu yang dari beliau. Soal ilmu agama ndak oleh gawe dhewe ngarepe dhewe ngoten niku, harus ada gurunya. Nggih termasuk ngeten iki, walaupun ndak ketemu langsung karena memang beliau sudah mboten enten, tapi dengan kita menggunakan hasil karya beliau ya sudah, itu bagian dari guru kita. Dan ternyata kitab-kitab seperti ini udah tidak diragukan lagi untuk perlu disampaikan dan lain sebagainya. Masuk kati gawe dhewe ta? Ilmu agama kok gawe dhewe. Nah disitulah perlunya bimbingan, ada guru tenikap. Tumal Misri nuli kang bangsa Mesir. Jadi Taghammada muga-muga ngeratani hu ing syekh sapa Allahu Allah Ta'ala halimah luhur Allah birahmatihi kelawan rahmati Allah. Amin. Mugi Allah nyembadani. Wasamaitu lan ngarani sapa ingsun jenengi ingsun hu ing syarah ngarani Nasaihul Ibadi ing aran kitab Nasaihul Ibad, maknane pira-pira pituture pira-pira kawula. Nah ini cocok untuk kita yang senantiasa terus butuh nasihat, butuh bimbingan. Sinten to tiangi yang tidak merasa butuh bimbingan itu, saya ingin tahu sinten mawon, karena manusia memang tempatnya salah, kemudian tempatnya lupa, dan ilmunya pun terbatas. Makanya ini onten tiang boten purun dituturi, niku kayaknya berlawanan dengan fitrah yang aslinya. Mana itu pelupa, mana itu kadang keliru, mana itu ilmunya yang sedikit. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kadang masih pun ngertos lali. Nggih jujur mawon ya, misalnya awak dewi mulai mondok biyen sudah sekian tahun, sudah berapa kali kita dengar ilmu itu, tapi nyatane yo akeh sing lali. Nah dengan seperti ini mengulang lagi untuk mengingat-ingat yang dulu pernah kita dapat kemudian hilang dan lupa, karena memang diantara penyakitnya ilmu ya lupa ngoten niku wis. Misalnya mboten ojo lo ilmu niki, yakin kita ini pinter nih soal matematika ya, misalnya ilmu sosiologi, biologi, fisika, apalagi misalnya soal apa wis kada sing dulu pernah kita belajar, pernah kita ngaji, tapi dari sekian itu kita juga banyak yang lupa. Pemanen belajar tuwek-tuwek ngeten niki, sepuh-sepuh ngeten niki, dirasi aja alum fil kibar karena koksi alal mak. Jadi belajar di saat waktu sudah besar bagaikan mengukir di atas air, cepet hilang, gampang oleh nerimo tapi yo gampang oleh hilang. Makanya tidak salah kalau misalnya ada orang tua di saat masih anak-anak ndang cepet dididik, karena nanti apa yang ia dapat itu biasanya awet. Fatihah lo nganti saiki ndak lali-lali ya, ngelontok. Di samping memang kita saat waktu kecil sudah hafal, terus dikebi. Lek misalnya terus lali nang Fatihah, aduh. Terus utak model apa ngoten niku hati, misalnya padahal mulai kecil terus dipakai, ya berarti wis mulai pikun pisan. Ya wis mudah-mudahan hal-hal yang baik itu yang sudah kita istiqomah niku mboten lali. Walaupun kadang sangat mungkin ya
Oh, apa nih kadang masih ngimami mungkin sakit mawon surat-suratan wis apal nyaman wis barang wis ngimami kondisine pun benten kalau saat-saat biasa karena ndek burine akeh makmum apa maneh pas ana wong pintere dan lain sebagainya ngimami loro tok grogi muni waladhdallin malah iso keliru walad kadang iso nganti ngerubah makhraj jadi tok misale utawa lek ana cerita guyon-guyon saking kepingine diarani fasih lupa kalau dia ngimami ketika membaca waladhdallin dhot itu kan paling sulit karena makhrajnya itu hafatil lisan dua kanan dan kiri ditarik ke atas ke gigi kedua geraham dan itu tidak akan pernah ada yang bisa kecuali Kanjeng Nabi. Makanya ketika membaca dhot yang paling fasih seperti yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi ana afsahuman natoko bidot. Umumnya ahli qiraah atau ulama-ulama qira hanya bisa menggunakan sebelah kiri. Saya sendiri menggunakannya kiri. Waladhdallin. Lupa kalau ngimami saking kepingin fasih walau sampai nuli nyang buri ngono. Sik durung tepak. Misalnya nak cerita guyon. Nah, kadang kondisi membuat seseorang itu hilang. Nggih napa mboten? Akeh wis ana pidato ndek ngarepe para kiai, waduh gemeteri rasane. Ndek ngarepe bupati, ndek ngarepe pejabat. Itu punya pengaruh kuat. Kalau tidak terlatih mulai awal, memang bot. Nah, sampai lali-lali barang dan lain sebagainya. Wis ini untuk ngaji Nasoihul Ibad ya tidak terlalu banyak dulu. Ini mungkin apa jadi terus ngoten kira-kira nanti bisa jalan terus mudah-mudahan nggih. Jadi nanti kitab ini biar auto akeh oleh moco niku. Terus sinten maneh sing ngeramekno lek mboten kita sendiri. Udah kita bikin majelis ngeten. Sudahlah yakin mumpung awak dewi kise ono nyawane men lah kita silaturahmi nanti akan banyak manfaatnya ada majelis ilmunya ada majelis zikirnya udah kalau memang tidak sibuk teman diusahakan datang udah banyak manfaatnya saya lah merasakan tadi sudah datang ke sini ke Peduk Sampean ngelus dada begitu seneng gitu ya seneng dalam arti ya wis sudah senang wis kadang suara hati itu tidak bisa ditulis nih. Ya, soal rasa sih sama dengan cinta ya. Seneng. Walaupun saya lah kepedok Pak Pendi, ini bendino ini. Tapi dengan suasana berbeda, suasana lain. Ternyata lingkungan ini betul-betul punya pengaruh pada nang perasaan. Kepedok lari-lari di pondok misalnya biasa, barang wis kepedok di majelis dia tadi kemanten ngoten mawon. Wis beda wis masyaallah. Lah ngoten nggih. Wah, luar biasa. Makanya menciptakan majelis-majelis yang baik untuk mempengaruhi jiwa-jiwa seseorang itu perlu. Makanya man sanna sunnatan ngoten nggih. Barang siapa yang merintis kebaikan kemudian diikuti oleh orang seterusnya, maka dia akan mendapatkan kebaikan. Makanya mari kita menciptakan kebaikan-kebaikan, bukan menciptakan hal yang bersifat bid'ah, mboten. Ngeten iki kan namanya membuat model hal yang sudah ada contoh di zaman Nabi, yaitu tentang majelis ilmu, ada majelis zikir, kita buat model. Nah, membuat model yang sudah ada modal dari Kanjeng Nabi iki mboten napa-napa, dudu bid'ah. Jenenge model anyar berarti kan contoh awalnya itu ada terus kemudian di model baru. Nah ini kula mboten napa-napa sing bid'ah niku nek mboten enten contoh blas teko Kanjeng Nabi. Nah niku namine bid'ah. Nah kaya ngeten iki majelis taklim dengan model namanya memodel-model hal yang sudah ada di dalam agama mboten napa-napa. Nah itulah nanti yang membuat pemahaman yang berbeda sehingga ketika memaknai hadis itu tanpa kemudian berpikir dalam sehingga gampang membid'ahkan.
Oh jenenge model baru berarti kan model tidak seperti yang dulu, cuma ada contoh yang jadi induknya, napa jadi bibitnya. Nah, ngoten niku mboten napa-napa. Makanya untuk membahas soal masalah bid'ah itu ya perlu juga, jadi tidak gampang-gampang orang membid'ah. Makanya di ahlu sunnah wal jamaah hal-hal yang seperti ini mesti disampaikan, apa bid'ah itu dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ngaji ngeten iki tabarukan, barokah. Fi bayani alfazin ing dalem nerangaken pira-pira lafat munabbihatin kang ngilingaken, kang memberikan peringatan nggih, munabbihat alal isti'dadi ing atase cawis-cawis siap-siap liyaumil ma'ad, cawis-cawis krana kanggo dinane nggon bali, yaitu dina akhirat. Kita baca mukaddimahnya aja dulu sampai selesai. Urusan nanti berkaitan dengan nasihat-nasihat yang sudah ditulis dalam kitab ini nanti kita melihat waktunya, nggih. Saya baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa as'alu lan nyuwun ingsun Allah ing Gusti Allah, sifati Allah al-karima kang mulya, nyuwun ayam fa'a ing yen to paring manfaat sapa Allah bi kelawan syarah, paring manfaat al muslimina ing pira-pira wong Islam, wa ayaj'alalan ing yen to ndadekaken sapa Allahu ing syarah, ndadekaken zakhiratan ing dadi simpenan ila yaumiddin tumeka marang dina agama. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah ar-Rahmani kang welas asih ing dalem dunya akhirat, ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat beloko. Wa tusannulan disunnahaken apa bismillah indab tidai kulli umurin ing dalem nalika ngawiti saben-saben pira-pira perkara, ghairi muhaqqaratin kang ora atau kang duduk nek kang ora pira-pira perkara kang diinom, kang ora den ino ngono wis ndak apa-apa. Fa in taraka moko lamun ninggal sapa wong ha ing basmalah fi awwaliha ing dalem kawitane kulli umur, ata mongko nekani sapa wong biha kelawan basmalah fi athnaiha ing dalem tengah-tengahe kulli umur, biqaulihi kelawan ucapane wong bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Musannif mengawali kitabnya ini, kitab syarah, dengan membaca bismillahirrahmanirrahim, dan itu hukumnya sunat, dipakai untuk memulai setiap perkara yang dianggap bukan perkara yang hina, ya. Apapun banyak, apalagi majelis taklim, majelis ilmu seperti ini. Kalau seandainya baca bismillah itu ditinggal entah karena lupa atau mungkin karena kesibuk, kedorong apapun, sehingga kemudian bacaan bismillah itu ditinggal di awal perbuatan itu, maka hendaknya dibaca juga di tengah-tengahnya, yaitu dengan membaca bismillahi fi awwalihi wa akhirihi atau bismillahi awwalahu wa akhirahu. Alhamdulillah sekabeh puji kulillahi kagungane Allah,
fi kulli hinin ing dalem saben-saben mangsa ai zamanin tegese zaman qala kang sethithik apa zaman au katsura utawa akeh apa zaman wa auqatin lan ing dalem saben-saben pira-pira waktu wahyalan utawi lafat auqat iku azminatun pira-pira zaman mahdudatun kang dibatasi. Ya beda ya, kalau auqat itu membatas kayak sore, kemudian dibatasi selesai ada malam, ada pagi, ada siang, itu namanya auqat. Wahya lan utawi lafat auqat wa auqat iku min atfi khasin sangka atofi lafat khas lafat khusus ala amin yang ngatasi lafat am lafat kang umum. Selanjutnya Mbah Imam Nawawi, Mbah Nawawi ya, Mbah bukan Imam Nawawi tadi dua. Kalau Imam Nawawi itu Abu Zakaria Yahya bin Syarif An-Nawawi yang pengarang Riyadhus Shalihin, Adhkar Nawawi, yaitu generasi penerusnya Imam Rafi'i, sama-sama ulama mujtahid fatwa. Nah kalau ini Mbah Yai Mbah Syekh Imam Mbah Nawawi ya, asli orang Indonesia yang kemudian menjadi guru besar ya di Mekah sana, dan karangan beliau luar biasa, mendunia, luar biasa. Nah ini generasi seterusnya ini tidak apa ini menunjukkan bahwa generasi apa ya tidak sampai bisa sekelas beliau ya, berarti ada penurunan apa ada peningkatan saya juga nggak ngerti. Kemudian beliau membaca hamdalah, dan hamdalah ini hendaknya dibaca di setiap waktu. Makanya tidak salah kalau misalnya kita wiritan dengan menggunakan kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah. Bahkan di setiap habis sembahyang fardu alhamdulillah kita sudah bisa rutinkan itu, karena memang itu adalah bagian dari salah satu contoh yang pernah dicontohkan oleh Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, alhamdulillah di setiap waktu ya. Wassalatu lan ujawi tambahi rahmatatin. Rahmat itu kawelasan, makanya ayil atfu tegese kawelasan. Minallahi sangka Allah wa min ghairihi lan sangka sakliyane Allah. Ala rasulihi muga tetep ing atase utusane Allah. Ila kafatil khalqi tumeka marang sekabeh makhluk. Berarti welase Gusti Allah itu memang benar-benar untuk semua makhluk, bukan hanya manusia, Arti tambahi rahmat, kawelasan. Apalagi kita yang menjadi umatnya Kanjeng Nabi, tentu itu banyak berharap untuk mendapatkan welase Gusti Allah. Asyrafil khalqi kang luwe mulyani makhluk, wahwalan utawi al khalqu iku kullu ma saben-saben perkara aujada kang wis mujudaken bu ing kullama sapa Allahu Allah ala takdirin ing atase takdir aujabat kang iso nekaaken bu ing kulima apa al hikmatu hikmah niku napa nggih ya, cara makna lughat itu kebijaksanaan, sesuatu yang baik yang tersimpan dalam setiap perkara. Makanya kalau misalnya kita pernah baca Al-Quran, di sana ada ayat yang menyampaikan Rabbana
ma khalaqta hadza batila. Berarti di situ di setiap perkara itu ada hikmah. Makanya di sini disampaikan kullu ma aujadahullah ala takdirin aujabatul hikmah. Yaitu setiap apapun yang sudah Allah ciptakan dan di situ mendatangkan hikmah. Apa ono ciptaane Allah sing boten nenten hikmahnya? Termasuk mungkin yang terjadi saat ini yang tidak kasat mata dalam bentuk wabah ini, namanya corona ini. Ini sudah yakin sudah ada hikmah dan banyak sudah wis. Mana kita dilatih hidup disiplin dalam hal kesehatan untuk menjaga titipan Allah dalam bentuk tubuh dan jasad ini. Nah, apapun sudah pasti ini. Setiap yang Allah ciptakan yang kemudian di situ mendatangkan hikmah, itulah makhluk. Makanya apapun yang sudah Allah ciptakan, udah ndak usah pesimis kita banyak. Termasuk apapun yang terjadi pada diri kita berkaitan dengan bahagia, sedih, gembira, susah dan lain sebagainya. Di balik itu ada banyak hikmahnya. Makanya kemudian orang banyak memuji syukur nang Gusti Allah karena itu. Hanya saja kadang-kadang kita tidak menggunakan akal. Tapi kalau misalnya menggunakan pikiran, akal dan hati yang jernih, insya Allah apapun akan berucap alhamdulillah. Makanya ada istilah alhamdulillah ala kulli hal, ada alhamdulillahi rabbil alamin. Yang oleh ulama biasanya dibedakan karena berkaitan dengan kondisi hati. Kalau memang hal itu sesuatu yang membuat kita enak, seneng, maka pujian yang kita sampaikan dalam bentuk ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi kalau memang yang dirasakan itu kurang nyaman, mungkin kita ada kesedihan dengan kejadian itu, maka kita tetap memuji syukur dengan mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Itu. Nah itu karena di balik itu ada kebaikan. Tapi kudu hati-hati, nanti sampean pas nyambang dulure loro, kepedhok kancane dulur loro, alhamdulillah dikepok ya ndak cocok. Nah itu yang harus pinter-pinter, artinya menggunakan ilmu dalam satu kondisi. Makanya ilmu itu apa ya? Bisa hati-hatilah bagi pemiliknya itu. Sebab yang kita hadapi itu tidak semua orang pinter, tidak semua orang ngerti. Tapi juga kita menghadapi orang yang tidak terlalu pandai, katakan orang awam lah. Nah itu rawan kalau misalnya ilmu yang selama ini kita dapat, kemudian kita tidak bisa menyampaikan atau mengaplikasikan pada tempat yang sesuai. Wal bariyati lan luweh mulyane pira-pira makhluk, ail makhlukati tegese pira-pira makhluk mutlakon kelawan mutlak, aw allati utawa perkara fil ardi kang ana ing dalem bumi. Fahya mongko utawi lafat wal bariyat iku min atfil muradif, sangka nga'atofil lafat muradif, lafat yang semakna, sinonim. Au min atfil khasi utawa sangka atofil lafat khusus alal ammi ing atase lafat am. Jadi bariyat ini lebih khusus lagi dan semakna dengan khalqun ya. Maka tadi min atfil muradif atau fi lafat yang semisal semakna, sinonim. Fasayyiduna mongko utawi sayyid kita Muhammadun rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu khalqillahi, luweh utamane makhluke Allah kullihim tegese sekabehane khalqillah. Dah, jadi kalau urusan makhluk, siapapun makhluk itu, maka yang paling mulia di antara makhluk-makhluk yang ada
maka Kanjeng Nabi lah jawabannya. Wong sampai dalam syair-syairan Kanjeng Nabi itu manusia tapi bukan seperti manusia. Loh ya apa? Dah banyak. Basyarun laisa kal basyar. Hadhihi utawi iki ayil mustahdharatu tegese perkara kang dihadiraken, perkara sing dikerentekaken saged. Biasa lek istilah kerentek nu nek ngaji kaidah fikih di dalam bab niat itu ada istilah istihdhar, yaitu ngerentekaken ngoten mawon. Ngerentekaken seperti yang didhawuhkan Imam Ghazali itu ya, jadi istighdar, arti ngerentekno, mendatangkan. Al ayil mustahdharatu tegese perkara kang den hadiraken, kang den kerentekaken fi dzihni ing dalam ati, iku munabbihatun pira-pira pepeling ya, perkara kang ngilingaken alal isti'dadi ing atase cawis-cawis siap-siap liyaumil ma'adi karena kanggo dinane bali. Niki penting saya sampaikan. Bahkan di sebagian kitabnya menganjurkan kepada kita hari yang saat ini kita ada, waktu yang saat ini kita alami, kita jadikan seperti saat yang terakhir. Koyok-koyok sudah tidak ada lagi hari esok buat kita. Itu ya perlunya untuk agar cawis-cawis itu urusan ternyata besok kok saya dikai paringi kesempatan, akhirnya kita muji, kita munculkan lagi bahwa saat itu adalah hari yang terakhir. Ternyata masih dikai kesempatan malih nang Gusti Allah, kita puji lagi, alhamdulillah. Begitu sebenarnya di antara salah satu dari saran para sesepuh dalam kitab-kitab yang sudah beliau sampaikan itu. Tadi malam saya ngaji kitab Adhkar Nawawi, malam apa kemarin? Ya malam Ahad. Ada bahasa-bahasa seperti itu menerangkan tentang masalah apa, sesuatu yang perkara yang dimana manusia itu sudah akan terputus dengan dunia, artinya akan meninggalkan dunia. Maka diantara di situ apa yang disampaikan di situ ya itu sudah kayak gini nih, wis koyo-koyo nanti kita berharap, bukan berharap ya, memunculkan hal kita belum tentu bisa pulang gitu. Tidak apa-apa begitu, itu perlunya hanya untuk hati-hati biar kita memperbanyak kebaikan, memperbanyak hal yang bersifat untuk keakhiratan. Urusan nanti sampai di rumah, alhamdulillah awak dewe dikai bisa sampai rumah, seterusnya ngoten niku. Ay alat ja'ahu bi tegesi ing ngatasi cawis-cawis li ajli waktu rujui krana arai waktu bali ilallahi ta'ala marang Allah ta'ala. Habis fa inna minha muka sak temene iku setengah saking al munabbihat ail munabbihati ma utawi ono ma ono barang yakunu kang ono apa ma ono iku masna loro-loro ai zaujaini tegese pasang-pasangan ya, zaujaini tegese pasang-pasangan dua-dua. Makanya istilah masna itu ya kan masih terjadi perbedaan cara memaknai, sehingga ada orang yang istrinya sampai 10, 11. Makanya tadi saya buka di WA itu di MUI ada video di situ itu nyuting keluarganya Kiai Murad ya, yang di Madura itu. Kiai Murad ya? Oh bukan, oh, itu masih muda. Yang Murad yang di Sumenep itu, yang sudah tua kayak Arab itu. Kalau Gus Karim kan barusan saja itu poligami. Itu 10 istrinya, jeragan bako itu. Oke, mau gue dengotan. Akhirnya di bawah. Di mana kok ndak ada fatwa MUI katanya. Loh terus mau di fatwa ya apa? Nanti kalau di fatwai ya mesti nanti akan muncul macam-macam protes, karena bisa saja memaknai mathna wa thulatha wa ruba
Ini kalau melihat sehat kan bisa dimaknai zauja ini dua-dua gitu kan. Nanti akhirnya piro laler masa papat-papat tak piro bisa niku. Ya sudah, tapi yang kita pahami selama ini ya wis loro, telu, papat iku wis. Lek kirane awak dhewe aku cok macem-macem nambah wis. Temenan ojo. Hanya karena tiru-tiru tok ae lho. Cok wis, tahu Bu papat kualan sampean. Terus nomor loro ya. Papat itu lumayan wakil itu kan bagian dari kenikmatan akhirat atau ngono bagian bukan bagian dari kan ono besok ngono iku nggih nikmat ngono iku lho walaupun ndak keluar air mani tapi kan kenikmatannya ada atau sama toh kan disampaikan itu bagian dari kenikmatan itu makanya nek urusan kenikmatan akhirat berkaitan dengan akhirat ojo nemen-nemen di dunia dan besok di kono tuwuk ngono lho makanya sama ndak usah tuku jamu macam-macam wis kok kepingin kuat ya sampai direwangi sak jam rong jam bahaya itu nanti jangan-jangan mati di tengah jalan kok itu karena kenikmatan akhirat diambil dulu itu bisa wajar-wajar ya wis yo temenan lek ndak percaya mana iku neraka geni iku neraka napa mboten niku sampe nek suwe-suwe nang geni mati napa mboten pecah napa mboten pecah. Lah itu juga bagian nikmat akhirat tak suwe-suwe bahaya men. Disi jenenge iku. Ya wis wajar-wajar ae wis. Papat iku akeh wis wah ndak entek wong siji ndak entek. Ya apa? Loro boyok. Ngene lek lara boyo iku kemungkinan sampean biyen ketuwuken. Jadi di akhir-akhir usia senja kentekan modal sampean. Lah manusia itu sebenarnya dikai jatah loh nang Gusti Allah itu. Ndak terus kemudian ya sama dengan buah-buahan, telur dan lain sebagainya. Kalau misalnya ada obat, mungkin pemahaman saya ya bukan orang yang ahli ilmiah. Itu hanya sekedar apa ya istilahnya memunculkan lebih awal lah coro endok itu artinya benih yang ada di di ayam itu sudah ada sekian jumlahnya hanya saja dengan obat dengan ilmu teknologi kemudian garak no endok itu ndang cepet metu dhisik kok lek upaya entek ya wis entek saya yakin kok seperti itu gitu loh artinya ndak kemudian benih itu dengan obat muncul benih enggak lah menurut pikiran saya artinya sudah ada jatah wong iki manusia laki-laki itu dikai jatah sekian puluh ribu misalnya 10.000 nah lah tinggal merawat sudah ini 10.000 ini misalnya ini contoh iki lah di awal dicepet no wal nek tuwake kentekan dhisik engko golekno obat apa ae pancet wae ora wis modalin dia ono. Tekan. Hanya saja mungkin nek pinter ngerawat atau mungkin pinter mengatur waktu dari jatah itu awet duwe papat tahe sian. Kalau mungkin ada ilmu ini gambaran ya saya melihat kaisar-kaisar, para raja-raja dulu itu nyatanya kok yo di samping istri permaisuri punya selir banyak koyo ndak loro boyo iku mungkin punya keahlian tersendiri mungkin ya mosok katene nambahi bibit sing wis ditentokno nang Gusti Allah ta mungkin ya karena ada ilmu walaupun hanya untuk sekedar menyenangkan selir atau apanya mungkin saya tidak tahu kok ya kuat kok api sehat ini ya tahes sampean siji cari ini apa tak tahu juga ini ya hanya ngiro gitu loh ya kok sampai segitu kok yo nah jadi barang di akhirat ojo didisik nono biasa makanya seneng di dunia itu bisa mengurangi ya. Nah, kalau soal sedih, susah, bahagia dan lain sebagainya, udah tinggal kita menikmati. Masuk katune panggih uang itu ya bahagia sih pingin juga ya bahagia.
Ya, di satu sisi satu waktu pasti Allah kasih kesediaan ya untuk bahan renungan itu, untuk muji syukur dengan versi yang lain. Kalau biasanya alhamdulillahirabbil alamin, bisa alhamdulillah ya ala kulli hal. Wa min halaniku setengah saking munabbihat ma utawi ana barang yakunu kang ana apa ana iku sulasian bangsa telu ila jamamil asyrati tumeka marang sempurnane 10. Wa jumlatul maqalati lan utawi jumlah pira-pira maqala. Maqala itu biasa sampean gunakan ketika di formal membuat maqala, ternyata itu dari bahasa Arab maqala ya. Iku mi'atani ana 200 wa arba asyarata lan 14. Ada maqala jumlahnya 214. Al akhbaru ta pira-pira hadis iku khamsatun 5 wa arbauna lan 40. Untuk yang hadis di kitab ini jumlahnya ada 45. Wal bawaqilan utawi piro-piro sisai sekarine ya, piro-piro sekarine iku azarun piro-piro asar. Asar ini dalam sebagian pengertian dimaknani dawuhe sahabat. Itu nanti di musola hadis. Walaupun ada mengatakan asar itu ya hadis, tapi kemudian ya asar itu dawuhe sahabat. Wa ana lan utawi ingsun al ana ing dalem saiki ku uridu ngarepaken ingsun at-tabarruka ing ngalabaroka. Ngalabaroka bi ityani hadisani kelawan nekaaken hadis loro syarifaini kang mulya karune jalilaini kang agung karune. Fal hadisu mengko te hadis al awwalu kang pertama iku ajaza wis ngijazaini ing ingsun bi kelawan hadis sapa al-allamatu wong kang banget alime asy-syekhu kang dadi Syekh Muhammadul Khatib rupane Syekh Muhammad Al-Khatib asyami kang bangsa Syam tsummal madani nuli bangsa Madani al-Hambali tur kang bangsa Hambali madhabnya wa huwa lan utawi Syekh Muhammad Al-Khatib iku Ibnu Utsmana Ibnu Abbasin Ibnu Utsmana min ansya'a itu bahwa min apa Ibnu min ya nih lek wahwalan utaw lek iku min berarti balik wahwa nang hadis ini kalau ana titik ini ya ada ana titik mboten min ya. Oh berarti hadis itu wahwalan utawi hadis iku min Utsmana ibni Abbasin ibni Utsmana an masyayikhihi sangka pira-pira syekhnya Utsman mutasilan hale sambung hale tetemu ila Abi Dzarrin marang sahabat Abu Dzar. Nah, ini bukti bahwa ilmu beliau ini nyambung udah sampai sahabat sampai nang Kanjeng Nabi. Ila Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem barang yurwi kang wis nyeritaaken kang wis nyampeaken sapa Kanjeng Nabi ing hadis an Rabbihi sangka pangerane Kanjeng Nabi azza wa jalla berarti hadisnya hadis qudsi atau hadis rabbani. Qala ta'ala ya ibadi wallahu a'lam bishawab. Ini hadisnya panjang. Cukup ya sementara ya. Nah, tak lembar lumayan. Wis ini saja yang bisa disampaikan untuk majelis kali ini, sedikit banyak mudah-mudahan ada manfaatnya. Terus acara selanjutnya apa? Sudah selesai. Kita doa ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdal awwalina wal akhirin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah bi fadlika wa karamatika bi jahi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'alna wa uladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa talamidatana min ahlil ilmi wa ahlil khair ahli tuqalis
wa min ahlil Qur'an wa minal ulama'il amilin ulama'il akhirah wa minat tawabina min ibadika sholihin al-muslihin wa min ibadika al-mukhlasin wa min aimatil muttaqin naka ala kulli Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Allahumma aftah lana futuhal arifina bi hikmatik wanshur alaina rahmatika wa dzakirna ma nasina wa alimna ma jahilna ya Allah ya rabbal alamin Rabbana yassir lana murana murad dunya wal akhirah yassir lana ziyarata makal madinah Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli syai'in qadir Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah